Alitum bank account along sikai sia tangka nangjang ma. Jang se nangjang prote kopi athesi labang so sikai sia tangka labang ke nalitum bank account along na ki jang ma lapen ko matum si labang so sikai sia tangka nang ke thap ma la so puthak lon la so video long che than polo na nalitum la so YouTube channel along jong si nang ka humri milang pulte ka chingon pe nalitum subscribe igon lapen video nalitum share pon igon. Tende non pathiek pen ala bangso sikai si atangka nang ki janga puthak le lang polonang la pen che than polonang tang de non pathiek ben che than polonang sikai si atangka na litum ekona long komasina ke thap la pen kopia thesi la bangso sikai si atangka na litum ekona long nang ki jangma la so puthak non detail salam la bangso video long che than polonang la pen non mulam ni listami social media long komani screenshot po la pen jo nili account long la sikai sinang jang la pen ni lista me dak te bok terai rong amune tum long inut bahania long ni lista me thek long lo sikai sialang li tum bank account along credited pulasan nang chik lang lo ase pini detail salam nang than pachini ponik po la bangso sikai siatang ka komasi nang ke thap ma la pen kopia the sinang ke thap ma la so details ni nang than pachini ponik po la pen bank account la bangke SBI pupe Assam Gramin pupe lapen Indian Post Payment Banks pupe kapre ka bank account nong stame la sikai sia tangka bangke nang jang iglo mate nang chitha biglo la sinon kopi pia thesi la bangso kopi thesi la sikai sia tangka nang ka chitha ma la so reason non lang polo na lapen reason number 1 la bangke nang la sikai sia tangka nang ke thap mimi jola so reason non chithan pona Aadhaar bank account verification mate Aadhaar card pen bank account link doma avema la so verification apota haiji la sikai si nangka chithap labangke la pen labang pudamlo polte NPCI hen pensi alang litum nang thabik po jongsi Aadhaar card la bank account verification aphan pulotangte NPCI hen pensi nang thabik po jongsi nang litum amen jongsi jekha nang litum Aadhaar jongsi kopini scheme pen link doma avema la pen pension pen link doma avema nang litum bank account pen Aadhaar link doma avema la hai details alang litum la kilang ji aphansi la bang so tangka bangke la Aadhaar mate bank account verification ahin pen sitame la sikai sia tangka bangke nangke thapta thekji jolalo la pen second reason bangke la son lo jongsi la Aadhaar la pen bank account verification atumle nang thapthi pulutangte jongsi UPI la pen second reason bang la son lo UPI payment gateway testing jola son ta haiji mate UPI la pen payment gateway testing pulotangte nali tum la phone pay stame use ta haiji la pen Google Pay Paytm do la pen Navi do kapre ga apps la bangke nali tum use ta haiji non mola me ka use bang song lo jola haya pot stame la UPI payment gateway hin pen stame la son testing do la se alang li tum stame la sikai sin nang thapta haiji jongsi UPI payment gateway testing hin pen tanang thapthe la pen Aadhaar mate NPCI hin pen tanang thapthe pulotangte komatum sinang ke thapma la so reason number 3 la talang polo nang reason number 3 la bangke la son lo jongsi nali tum along mate nali tum amen kopini government a scheme long jongsi amen do PM Kisan mate LPG la subsidy pension la pen scholarship urunadoi la pen kapre along jongsi nali tum amen do pulotangte government hin pestami la benefit and nangke thabji batangka nangke thabji afans tami alang litum la sikai si bangke ka testing ta haiji jola sonno jongsi la Aadhaar bank account verification mate NPCI hin pen lenang thapthe la pen UPI payment gateway testing ahin pen lenang thapta li la pen government benefit checks ahin pen lenang thapta li pulotangte kumatum sinang thapma lata la bangke reason number 4 lo latum staminang thapta haiji kumatuma pulote la bangke bank system testing refund mate sometimes bank himself run reconciliation or test transaction leading to response entry to your passbook or statement jongsi lahai la government hin la pen UPI la pen ala Aadhaar la pen bank account verification la hin pen nang thapte pulote bank system mate la bank system testing atum stame la sotangka bangke nang thapta haiji alang letum la transaction la hai ki check ji aphan lo asila son pli da son clear reason do
reason number 1 labang ke nili amun ang thanlo labang ke Aadhaar bank account verification NPCI map testing. Banks of government departments sometimes send a token amount to confirm your bank is active linked correctly with Aadhaar benefit scheme. Na sida ke tok ponda dolo la banali tum stame lang ponigon. Jong nali la government hin pen lang lo jong sinali tum kopini scheme no jong sinali tum amendo polte nali tum la account bang active tema la pen eKYC complete plema la pen nali tum la Aadhaar card stame scheme along pen link duma avima jolhai a process kelang kelang pen alang litum labang ke testing ta haji la pen second nili amu nang thana la tanali tum thek ponong po UPI payment gateway testing. Some payments app PhonePe, Google Pay, Paytm, Extra or banks send a RES1 credit debit to check account validity before activating UPI or auto debit features. Asi la UPI hen ben stame nang thap ta haji alang litum la ke check ji aphan litum la Google Pay, PhonePe use jema la pen kapre sondak auto debit futures la pen la nalitum la account validity la hai credit debit alang litum la statement la hai kaulai ji aphan stame alang litum UPI hen pen stame nang thapta haiji la pen number 3 reason la bangketa nili amun nang thanlo nalitum han number 3 reason la bangkela son lo number 3 reason la bangke government benefit check mate government atum la benefit nalitum kilong nang jiali mate tangka jolhai nang ke thapjia fan stame alang litum ke check pon stame haiji mine before transferring subsidies or scheme PM Kisan LPG gas subsidy pension scholarship oronadoi the ho lahai scheme de la say the RES1 test transaction is done to ensure the amount is eligible and active la selang litum lahai scheme atangka non nang ke thapji do oronadoi atangka stame non la sochi close 17 ni la bangke long pon ekpo la pen PM Kisan atangka stame long pon ekpo la pen pension mate scholarship atangka stame long pon ekpo jo lahai atangka nang ke thapji apana tum bank account active tema jo lahai ke langji apan stame government ahin pen nang thapta haiji mine jo jongsi la ke thom ben tumne nang thapthi pulotang te la kijusi la tani le amun thanlo bank system testing mate refund sometime banks themselves run reconciliation la tani le amun ali tum nang thani gelo bank atum stame nang thapta haiji mine alang le tum la transaction landing la pen passbook statement ke langji aphan ki check ji aphan jo lahai postame alang le tum nang thapta haiji la se nali tum chini ponik po kopia thesi la sikai se tangka bangke nali tum bank account long nangke jangma mate nangke lema la bangke la penali tum dak thang da matha nangne no need to worry, this is normal and safe, it is so as accredited asil la bangke nali tum thang ta matha nangne la bangke la pen it's mean your account is active and correctly linked for transaction la penali tum bangke ning si arong nang po nali tum jong si copy ni scheme along jong si nali tum amendo pulote la bangke nali tum eKYC stame complete lo la penali tum account la bangke choglim lo pura nali tum ning arong tamelo la si government atangka la bangke jong nali tum scheme lo nangli men dodun pulote la bangke nali tum long ponik po la pen dakala sono nali tum jong si copy ni PM Kisan LPG gas la pen kapre son scheme lo jong nali tum enroll don la penali tum amendo pulote la sotangka la payment nang thap thia ko alang litum la ta testing lo sikai sinai thap la bangke asinale tum ajat ta matha nang ne la pen la bang so sikai si atangka nang jang la bangke only la arlo so tum launchat pin so tum long bangke nang jang je athema ni list tami hini ki thom account dos tami ni li account long bang sikai si ta nang jang je madu ta nang thap the la bangke la se nani tum puthor la comment box long tok pen than bachini ngon kuma ma bang phu abang phia account no sila sikai si atangka nang ki jang ma la pen nani tum la video ke share la bangke nani tum ting ni agree la pen la bang so YouTube channel subscribe krelang pulte nani tum prap jen pen subscribe ikon la sipinia video la bangke la aling ton ponik nang domi thakmi kadu kawe karbitish 2.0 YouTube channel long kelang ara do anafan stame nilhin pen kardom